Gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza. Nka jewe mu buruhuko ngiye kujamwo, ndashobora kwigisha abandi abo tungana, ndetse binakenewe n'abanduta, nkabigisha akamaro ko gutanga ikori n'itagisi no gukora urudandazwa ruciye mu mategeko, rudaciye mu kinywabi. Mbere binakenewe, iyo mbonye uriko ararenga kuri ayo mategeko, ngashobora kumushengeza kugira ngo ahanwe bisunze amategeko, n'abandi nibabibona bazovuga ati vya bintu ni bibi, ntibazosubira. Nk'akarorero, ndashobora kuvuga ati reka mfate uru rwaruka turi hamwe rushobora kuba rutamenye ivyerekeye uko gutanga amakori n'amatagisi, nkabegeranya bose, nkababwira ati akamaro naka, mubwire abavyeyi banyu b'abadandaza canke abo bose bikorera ivyabo ati ze muratanga amakori kuko arafasha. Nciye kuri urwo rwaruka tungana biranyaruka cane, yaho novuga ati ngira nishikira abavyeyi jewe nyene. Gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza.